Lectio decima sexta. Iterum nihil novi odie, sed studeamus participiis passivis. Postquam exercitus Romanus victus est ad lacum Trasimenum, Vir Magnus creatus est dictator Romanus, quintus Fabius Maximus, Fabius vidit quod non potuit vincere Hannibalem statim ergo Fabius voluit expectare Cui a Fabius semper voluit expectare Romani dederunt novum nomen vocaverunt Fabium Cunctatorem Romani non viderunt quod Fabius bonum facebat sed necesse fuit expectare. Hannibal voluit pugnare magnam pugnam cum exercitu romano. Cives romani voluerunt magnam pugnam cum Hannibale, sed bonum fuit expectare. Fabius voluit vincere consilio bono, Fabius ergo expectavit. Fabius non pugnavit, sed cives Romani non amaverunt expectare. Dixerunt, Fabius non est bonus imperator. Ergo, proximo anno elegerunt duos consules, Lucium Emilium Paulum et Gaium Terentium Varronem. Non iam abuerunt Fabium dictatorem scriptor Romanus Livius dixit quod Emilius Paulus non voluit pugnare cum Hannibale sed Varro voluit pugnare dixit ne Livius veritatem non est clarum sed secundum Livium Hannibal voluit pugnare et Hannibal scivit quod Paulus non voluit pugnare sed Varro voluit Paulus et Varro fuerunt imperatores in alternis diebus. Itaque, quando Varro fuit imperator, Hannibal paravit ad pugnam, et Varro fecit pugnam cum Hannibalem. Sed Hannibal fuit imperator bonus, et Varro non fuit imperator bonus. Ergo Hannibal iterum vicit Romanos pugna facta est ad cannas Nunc exerceamus nos Pax non promissa est sed pax est bona Milites Romani parati sunt ad pugnam Imperator enim promisit pugnam acrem Milites etiam acres sunt et fortes non voluerunt remanere in urbe voluerunt pugnare cum annibale fabius rogatus est pugnare roma servata est a fabio primis diebus roma servata est ab oratio oratius enim pugnavit in ponte oratius cecidit in flumen quia ignis cecidit in pontem Hannibal vicit Romanos, qui a Romani non aceperant cibum. Columbus voluit invenire Indiam, sed invenit Americam. Itaque, India non est inventa a Columbo. Agnus albus inventus est in scola. Fuitne necesse abere agnum in scola? Non. Non non est necesse habere agnos in scola sed necesse est habere pueros et puellas in scolis Estne ne necesse habere porcos in foro non est necesse romani sunt in foro et marcus porcius cato est in foro cato fuit romanus fortis et magnus cato abuerat magnam potestatem in urbe Cato pugnavit in multis bellis. Cato fuit ferox contra Cartaginem. Cato dixit quod necesse fuit vincere Cartaginem. Cartago abuit magnam potestatem in mari. Cartago fuit fortis navibus, sed Roma fuit fortis exercitu magno. In primo bello punico Roma vicerat Cartaginem sed in bello punico secundo Cartago fere vicit Romam Roma fere victa est ab Hannibalem milites punici fuerunt in insidiis Romani venerunt in insidias Romani iacti sunt in lacum lacus frigidus fuit Aqua frigida fuit. Malum est esse in aqua frigida, sed etiam malum est esse in aqua calida.